Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab nej rov qab tig los nrog Sab Hmoob Asia xov xwm. Hnub no Sab Hmoob Asia xov xwm yuav los muab xov xwm hais txog nyob teb chaws Los Tsuas, dua xub phob yog nyob rau nroog Naj Qhua Loos Vias Cas, uas tau ob hnub dhau tag los no lawm, tsoom nom tswv lawv yeej tau tshaj tawm los hais tias hnub tim 18 txog rau hnub tim 23 lub 9 hlis ntuj 2020 no, yuav muaj ntuj nag los loj, yuav muaj phaj nyub thiab xob laim xob nroo. Yog li ntawd, nyob rau nag hmo uas yog hnub tim 18 lub 9 hlis ntuj 2020 no, thiaj tau muaj kab nag los loj los tau ib mos diam nkaus, muaj xob laim xob nroo uas muaj ceem kawg nkaus li. Yog li ntawd thiaj ua tau rau dej nyab ntau qhov nyob rau hauv nroog Naj Qhua Loos Vias Cas. Xws li cov duab nej pom nyob ntawm no, muaj qee qhov nws kuj nyab tej vaj tej tse, muaj qee qhov nws kuj nyab kev ua ntau yam kawg. Tab sis kuj tsis tau puas tsuaj ntau npaum li cas, vim rau qhov hais tias ntuj nyuam qhuav los nag ib mos xwb ces thaum yuav kaj ntug no ces nws kuj tu lawm. Tab sis kuv tsis paub hais tias nyob rau li txawv nroog los yog tias txawv xeev ne ho puas muaj kev puas tsuaj zoo li cas thiab. Raws li hauv nroog Naj Qhua Loos Vias Cas ntawm no, cov kev hauv no tsoom nom tswv lawv twb pab kaj los yog tias tshaj tawm hais tias lawv yuav muaj kev pab pum kom txhob muaj dej nyab nyob rau tej kev thiab nyob rau tej qho ncaj no lawm, tab sis mas kuj tseem tsis tau pom phom li cas, vim rau qhov hais tias ntshe cov kev no nws muaj ntau dhau lawm, yog li ntawd tsoom nom tswv lawv thiaj los kho los yog tsis kho tsis tau tham. Thiab tsis tag li ntawd tej qho uas raug dej nyab no nws nyob rau qhov chaw uas qis dhau lawm, yog li ntawd thaum ntuj los nag ces cov dej nag uas nws sau los mus rau tej qho qis. Yog li ntawd qhov chaw uas cov neeg uas nyob rau thaj tsam qis zoo li no, nws raug kev puas tsuaj, tab sis zoo rau qhov tias ntuj los nag es kaj ntug no nws ho tu lawm. Kuj tsis paub hais tias nyob rau koj lub xeev los yog koj lub teb chaws nws ho puas raug kev puas tsuaj zoo li cas. Raws li kev tshaj tawm nyob rau hauv hnub tim 16 lub 9 hlis ntuj 2020 no, tsoom nom tswv lawv tau tshaj tawm hais tias yuav muaj ntuj los nag los rau sab qab teb ntawm Viaj Nam los mus rau yav qab teb thiab phaj kam nyob rau ntawm teb chaws Los Tsuas mus rau sab Thaib. Yog li ntawd hnub tim 18 lub 9 hlis ntuj 2020 no twb tshwm sim kab nag twb los loj thiab xob laim xob nroo uas muaj ceem kawg nkaus li. Yog li ntawd peb tseem tau ceev faj thiab muaj kev mus los rau qhov qab teb qaum teb los yuav tsum tau ceev faj, vim rau qhov tam sim no nws yog lub caij ntuj nag thiab xyoo no nws tsis zoo ib yam li txhua txhua xyoo lawm, ua cas ntuj tshav ntuj nag nws tsis los pom kab tib zoo li yav tag dhau los lawm. Tab sis tam sim no thaum mab nram nws twb yog lub caij ntuj qhuav lawm tab sis nws ho tseem yog caij ntuj nag. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txawm tias nej yuav mus qab teb qaum teb los yog tias yuav mus nrhiav noj nrhiav haus nyob qhov twg, yuav tsum tau muaj kev ceev faj los rau ntawm caij ntuj nag, vim rau qhov caij ntuj nag zaum no nws yog caij ntuj nag uas loj thiab muaj tauj pob muaj kev puas tsuaj uas yam txaus ntshai kawg nkaus li. Txawm li cas los tau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thov kom nej muaj kev pov thaiv los txog nej tsev neeg thiab yuav tsum tau twm los yog tias yuav tsum tau hais tej me tub me nyuam kom tsis txhob mus kov dej, vim rau qhov tias lub caij ntuj no nws yog lub caij uas ntuj los nag ces ntuj los nag loj thiab yuav raug kev puas tsuaj nyob rau tej me tub me nyuam uas mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hav dej. Xws li cov uas mus nrhiav noj nyob rau dej es mus pw los kom thov nej txhob mus pw ze ze rau ntawm ntug dej, vim rau qhov tias lub caij ntuj nag no ntuj yuav los nag me me xwb los tab sis mas ib pliag xwb dej twb huam loj kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd thiaj tau tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv sab los yog hauv nroog txhua qhov chaw, yuav mus nrhiav noj nrhiav haus nyob ze rau tej dej los yuav tsum tau ceev faj. Raws li kev tshaj tawm ntawm tsoom nom tswv hnub tim 18 txog rau hnub tim 23 lub 9 hlis ntuj 2020 no, twb hais rau lawm hais tias kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis txhob mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub caij hnub tim 18 txog rau tim 23 lub 9 hlis ntuj 2020 no. Thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa yuav tsum ua tas li kham xaj ntawm tsoom nom tswv loj, yuav tsum nyob hauv vaj hauv tsev kom dhau lub caij ntawm no, es yuav mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub qab roob qab hav twg los mam li mus, txhawm rau kev phom sij nyob rau hauv koj tsev neeg. Tsis tas li ntawd xwb, thov kom koj tiv tam los yog tias soj ntsuam raws li huab cua tsoom nom tswv lawv tau tshaj tawm los yog tias tuaj noog qhauj nyob rau hauv Facebook, YouTube, es kom koj tsis txhob txav deb ntawm qhauj no, vim rau qhov tam sim no nws yog lub caij uas ntuj nag ces koj yuav tsum tau tiv tam qhauj, yog yuav mus ua dab tsi los yuav tsum tau ceev faj. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv Suab Hmoob Asia xov xwm tsuas los muab xov xwm li no xwb. Zoo siab thiab cia siab hais tias Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.